Yelhou sago narakklaba nat chanabi masana kayana awat palaitana lereklaba thoidokna singthaningai oiraba mitpham hongma ngamdraba shathek kaya gi jagoi shalanda yeknaba bulaina maithiba piba ngamba khulai sharit charatmadi tamjaningai oiraba wahanthok pautak paujel kaya pibiriba masana singna aikhoigi iramdamgi pukaida tungduna leiri Akasbani Imphal pau kangbuna leptana sandokchariba thauramgi ngasigi pungpham masida puduna lakchari mitai singi Yelhou masanna Yubi Lakpi Yubi Lakpi hariba masana si aikhoigi iramdam masigi Yelhou masana ma oiduna lakli masana si sarit saratka yamna mari leinabata natana haithoi singthoiraba leithok leichin sathek sathup mitna singba masung loksing lowgi thauna lingjal phudokpham oiba masana ni amaromda mapangan chonjarabasu mabudi marok singtana akan athau mingthon phangjaba ngamba masana amasuni haibiyai lakna phanaduna pangal loksingna khutpu naidana masa matomta lan ngamna bohonaba yamna nupa thokpa masana amani Masi aikhoigi iramdam Manipur asidadi yamna ngallingi matamdagi sanarakle haibagi wafam mayek sengna puari na takli maitai ningthau singna harau kumai laibaki akhanaba thauram kayada Yubi Lakpi bu kumai ama oina amadi akan athau khanbagi matangda sanahalambagi wafam su leiri masana si karma matamdagi hawdokkibagi haiba sab saba matam mafam haiba ngamdrabasu yamna ngallingi matamdagi iramdam asida sanarakle haibagi wafamdi akhang ahi singna amadi sinthang wari na phongdokpiri mangang salaigi ningthau oikiba samairangbu pokpa mapa ibungo ningthau nawphangbabu yeknaba singna makok kakriba makok adubu samairangna amuk yeknaba singa lanthengnaraga munduna purakki mapa ibungogi akakpa kaklaba makok adubu puduna samairang halakpada manaw nupana mapa nungsiba saduna mapagi akangwa makok adubu munki samairang na kok adubu amuk mun manaw nipana amuk mun tawduna lakna phana munabada ayengba awuba singna kumhai amagumna yengbada nungaiba phaunaki thawdok asidagi masana asigi haurakpagi maru hunba hauki haina thajanari makha tarakpada uruna kok muk chawna khetuna semlaga khutpu naidana amaga munaduna laknaduna sanabagi mawung asi sanarakhi matam khara leiraga haigri kauba achouba ohei makhlasi mayamna laknaduna maromdom ngamna balaklaga angamba saknabagi mawongi masana oina loijing loya sinba thungna sandorakhi mamai thangda kristagi chahi 13 churakpa adwaidagidi chanabi khara ngakna kokki mawong manba yubina mahut chinarakhi mamai dadi akan athau saknabagi masana oina Loksing chauba maril khaba sarit sarat haibagi changyengpham oina yubida thau taiduna laknaduna munaduna ningthauda katpagi masana oikibani haina akhang ahisingna phongdokli Yubi Lakpi masana si khage mana ningthau oiba matamdadi laipak ningthauna sakhanglaba masana ama oina ningthaugi mamangda sanaba haurakhi anganba matamda masana si sanaramagi mawongdi laibak ningthauna lampaki maton amada mafam naina semlaga phidada phamlaga lampak tugi mayaida masama u pharabana hasingna sanarami akaknaba mi masing leiramde phijolna mukna kangjegi ningri phijol setpa phurit littaba shini ningthauna yubi adubu langlakpaga sanabasi haugadoribani amaga lamba tawnaduna misang naidana mana ngamnaba maromdom yubidubu laklaga ningthauda katkadoribani masa pakraba sanaroi amana loksing amadi sarit saratna Yubi Lakpa ngammi haiba wafam su leiri aduga mayamna yubidubu munnaba laknaba nansinba sungyaw yawdana asengba matang ngaiduna leiraga yubi puduna laktuna chenbasu yawdaba natte aina ngamlani khanduna namkhaiduna yubidubu laktuna purage honarakpa matangdasu thau tairaba yubiduna irailaina nanthokkibasu yawdaba natte adugumlaba matangduda sizinariba thauna pangal loksing adubu thoidokpa mawong amada ujarabasu irailaina nanthokkiba ubada yengliba miyam amadi ningthauna hainingai leitana nungaiba phawba kumhai makhal ama oinarami yubi adubu munaduna laklaga ningthau tamna selakna bohonabada uthokleba mawong matau phibam ngamna bohonabada uthokleba thauna lingjal pumnamaktuna mai paklaga yubidubu konduna selaklaga ningthauda kalaraba matamduda thauna phabaduda laipak ningthauna penbiduna masada inba sarai phidu lokthokhtuna akan athau saklaba Yubi laklakliba mioi aduda mana phi oina pikibagi wafam su leiri karigumbada yubi adubu laktuna munduna ningthauda katpa ngamdraba haibadi mioi amatana Yubi lakpa ngamnadraba sanabagi matamdi sanglaktuna loisinbagi matam yorklabada
ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯁꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ PhD ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯊꯣꯉꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯋꯥꯡꯈꯩꯃꯌꯨꯝ ꯕꯨꯙꯅ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯆꯍꯤꯆꯥ 500 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ 519 594 ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯥꯎꯐꯪꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯍꯟ ꯈꯨꯌꯣꯏꯔꯣꯜ ꯀꯥꯏꯔꯩꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯨ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯩ ꯃꯆꯅꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯊꯃꯪꯂꯥꯡꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯧꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯜ ꯁꯥꯃꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯨꯟ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯕꯗ ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯎꯔꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯥꯟꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯦꯠꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯒ꯭ꯔꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯛꯁꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ꯫ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯇꯧꯐꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯛꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯇꯔ 95 ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯔ 19 ꯄꯥꯛꯄ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠꯀ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ 8 ꯄꯨꯟꯅ 13ꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯗꯨꯅ ꯖꯔꯁ 2ꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯕꯤꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯖꯖꯅ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯂꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯤꯚꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯤ ꯂꯪꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯖꯖꯅ ꯌꯨꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯪꯂꯛꯄꯒ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯐꯝꯗ ꯀꯠꯂꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯪꯕ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯏꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯖꯖꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯨꯅ ꯆꯞꯂꯒ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫
Karigumba sanaroising namsinaduna phibam kairaklabadi ising hajinduna yubidu nanthorknabasu honabu yaui. Akaknaba matam minute nifu mangagi manungda ningthaugi phamphamduda sanaroisingna yubi laktuna katnanabu hotnagadoribani. Piriba sanafam adugi wangmada yubidu lanthokhrabadi amuk hanna jasna nauna yubidu langlaktuna sanabadu makha chathagani. Asumna sanabada yubi laknaba ngamdrabadi ahenba matam minute manga haptuna sanabu makha chathagani. Hojiki oiriba Yubi Lakpi masanagi matangda hojimak Yubi Lakpi masanagi sanaroi ama oiriba kiamgai maning laikai chirom herojitna Akashbani Imphal pau kangbuda asumna phongdokli. Yubi Lakpi masana se khogi ground gi mapu amadi laigani khogi madu khoina ningthau sab ama laigani ground da adu hojiki matamga hanagi matamga khenabasi yamna yam change yam tawre hojiti Yubi Lakpi masana se chanabagi matam leire sanabagi pakpa chawbu leire thaina na laibung amada sanaramba hojina ground amada khogi just leiraga sanabagi matam sanabagi sana kanglon mayam ama hojik anoba chawkholopagi matungna akoi mayam ama samtu arje Yubi Lakpi sanaroi mana khoi laiting oiba pot khuji khudop sara sibe adi adugi jumatakta khoi khujin khuya sangba yadaba aduguma ama leire adugi jumatakta khaiguma just center referee khoi just ama leigani center da hojiki haiba just na haiba inda midu khoi sanari manungda play manungda ma che just na haiba inda mi che khoi ma che disqualify dum tawthui aduga karigumba khoina sanabagi matamsi apiba matamsida yubi che laknaba ngamdragadi khoina ningthauna leriba mafamjagi phut chahum lapa mafamda yubi thamaga sanaroi singna khogi yubi do chelaga laaga ningthauda hana sinaba miduna khogi yubi lakpa mataina sakpagi niyom amsu leire adugi sanaba kudingmak akhoi price chamana na phangba natre khogi yubi laiba miduna tonganba mangwanda first abagi price to pirani aduga participate kudingmaksu hojikti khogi consolation price amam mataina loimo pibi re aduna khogi masi haiba masana si yam nupa thokpa adigi sarit sara yam haiba adugumba pangan kandaba su yadaba michang leitaba adugumba masana amane na ai thamjage hojigi oiba jana kanglon khara ai haijage khogi yubi laknaba matamda khogi hojidi found haire found si karam bu khoina found haige haiba kanda yubi je kolaga thamaga chelaktaba adum konjalaga lebak to khogi upsalaga leiraga yubi ji ningthauda sinadaba matam mangan ba time pass to mi sugumba ji just na khangagadi haiba player adu khogi ground dagi ma je out ohenba aduga sanari khudimona khogi yubi kolaga lebe mi duda thinba kawba adagi michang semnaba yadabagi niyomam khaksu hojiti chanare aduga khogi Yubi Lakpi akhoi sanaroi ma oge haragadi number 1 ahan bada masa phabam daka oiri aduga thaksi khasi leitaba khoi sanaroi singsi khoi gi tung du mai pak te na madaina oja guru singsu takpi aduna khoi tawbu yadaba khoi found hai tare kawbu thinba adigi khotpa adigi inthuba sugumba khoi niom mayam ma leiri sugumba che tawdana basu hojikti just na sanaram daida hana khoi mayam da sanaroi singda khoi hana takpi sanari ngai manungda khoi hojikti khoi ground hare pan lana yubi je mapanda thokhradi just na yubi do khoi out tare haraga amung makokti gi hongnaba sem chagani aigi oba morta Yubi Lakpi masana si khoi tungkoina khoi changna le hongna bugi damakta khoi association ma yamna lingna mapangan kan le hinam gi apam lei adu ju matakta lekai gi lai harauba club sina yoksung gi sport taga Yubi Lakpi haiba masana je hapagadi hena chakot kani haibagi thajabadi lei Malemgi oina chawkhut lamjalda khumang sauksilaklaba matam masida magi phurup singna makhoigi nat chanabi yokhat kankhat narakli aduga moromda masagi nat chanabi kaya pumang mangkibasu yaudaba natti aikhoigi iramda masigisu mami samtharaklaba masana kaya sibu yokhat pibamadi kalhaubagi tangai phadab leirakli Matang asida Akashbani Imphal pau kangmuna puthokpa akhanaba thoram maitai singi Yelhou masana Yubi Lakpi loijare thoram asigi aiba thokchom Jogendrajit news editor thoram puthokpa gin Gangte AD news lanthok sakhiba Ngangom Kiran